Harrastus, jahihunt ja metsäentusiast Erkki Sarapuu suundub Diana jahiseltsi. Kuidas läheb oktoobrikuine ühisjaht? Ja mis tunne on vaheldumisi uluki järel higistada ja tegevusetult oodata, kuni saab paar pauku teha? Nagu Meelis ütles, et seda väga kaua palju ei ole, et umbes 600 meetrit. Laanemees Erkki Sarapuu möllab laane sees. Pühapäeviti kell 19:00. 6.